Timoroan hotu iha devér atu kontribui ba pás no estabilidade. Lia hirak ne'e hato'o husi Deputadu Mariano Assanami Sabino ba jornalista sira, kinta-feira, loron 23 fulan Setembru tinan ne'e, bainhira fó reasaun kona-ba lansamentu Fraternidade Umana ne'ebé lansa iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, segunda-feira semana ne'e. Tuir Prezidente Partidu Demokrátiku no atuál Deputadu Parlamentu Nasionál, Mariano Assanami Sabino, sidadaun hotu, líder polítiku sira iha kompromisu atu simu malu hanesan maun-alin, hateke ba oin hodi hametin pás no estabilidade. Hakarak ka lakoe, ne'e sai deveres ba sidadaun hotu-hotu, ba líder polítiku sira, ba ita tomak katak ita iha komitmentu para atu implementa. Rekoñese malu hanesan maun-alin, ita hotu tenke hateke ba oin, i esforsu para kria pás no estabilidade iha ida-idak nia kakutak, ida-idak nia uma, ida-idak nia família, para atu bele kontribui pás iha ita-nia nasaun. I hanesan maun-alin, ida-idak iha partidu, ida-idak iha relijiaun, ida-idak iha rasa oioin, maibé ita ema mesak timoroan de'it, para atu bele. Iha fatin hanesan, Xefe Operasionál GIES 7 Mais, Feliz Piedade reforsa lansamentu Fraternidade Umana tanba promove diálogu no rekonsiliasaun. Hodi kontinua promove diálogu no rekonsiliasaun. La'ós de'it entre ita timoroan, maibé mós oinsá ita koko para atu promove mantein nafatin unidade entre ita timoroan sira. Atu nune'e bele asegura katak ba futuru labele akontese tan konflitu entre ita ho ita. Para unidade entre timoroan bele metin liután. Ida-ne'e mak ami halo. Lansamentu ba Fraternidade Umana ne'e realiza ofisialmente segunda-feira semana ne'e, husi Prezidente Repúblika Doutór José Manuel Ramos Horta no Vise PM Vatikanu Edgar Pena Parra, akompaña husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, membru governu, membru parlamentu, amu-lulik sira no konvidadu sira iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Reportajen Prisca Sara, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.